mostra-s ma responsabilidadi ten. Mosinhus boas óra. Nhos sta stresadu? Mai ku pai, óras ki nos fidju kumesa trabadja, é mutu bon bu kumesa ta da-l un fatura pa el ta okupa di el. Un di agu, ô di gas, ô di lus, ô internet, kel ki é ka más karu dentu kasa, bu ta fla-l, el, apartir di gósi, kel-li é bu responsabilidadi. Pamodi sô asi el ta kumesa ta intende Ma si dinheru é ka so pa ropa ku sapatu, ma izisti otus tipus di konpromisu na vida. Ah, Nila, mi N ka meste po mi, grasas a Deus, Nhor Deus abensoa nha vida, mi ku nha maridu nu ta trabadja, mi ku nha mudjer nu ta trabadja. Ka inporta. Toma, bu guarda, o ke ta si kasa, bu da-l. Mas toma. Da bu fidju un taréfa. Mostra bu fidju ma ten responsabilidadi. Podia más tardi el ta ba se kasa, si nunka el ka fase nada na kasa mai ku pai, óki el txiga la se kasa, un Dios nos akuda. Pamodi el ta kridita ma tudu ténpu di mundu, ma vida mi é si, poi kel-la ki el konxe, na verdadi ku el ka é. Pô la se kasa, el ten ki ta, el ten ki ta kunpra tudu kusa, el ten ki ta paga tudu kusa, el ten ki ta responsabiliza pa tudu kusa. Nton, seja bu fidju mininu fémia, seja bu fidju rapasinhu, inxina-l di maneras ki ta da un bon maridu, ki ta da un bon mudjer, ki ta ntende ma ten, ma, ma izisti responsabilidadi, ma izisti konpromisu. Kel otu, é nos ki tene mininu pikinoti. Si nos mininu ben kasa ku algun kusa ô ku algun valor ki nos nu ka sabe di undi ki ben, é mutu bon nu invistiga. É mutu bon nu prokura ntende di undi ki kel dinheru sai, di undi ki kel valor sai, ki é ropa ô sapatu ô kualker kuza sai. Pamodi mininu ki ka ta trabadja, el ka ten kómu kunpra nada. Si el ta ben ku algun kuza pa kasa, é pamodi el dadu na algun kau. I si bo bu ka sabe kenha ki da-l, bu ka sabe kuzê ki sta pur tras. Nton, é sénpri bon bu invistiga. Nila, Ami N ta trabadja monti ténpu, N ta txiga kasa sô noti, N ka ten ténpu di djobe isu. Eh! Nau, nau, nau. Nton, ô bu muda di trabadju, ô bu parti trabadju, ô duranti bu folga, bu da un jetu bu fase kel-la. Pamodi trabadju dja ti ki bu ka ta toma konta di bu própri fidju, aí dja ka sta verifikadu más. Nton, mosinhus, nos ki é mai, nos ki é pai, nos ki é ki é adultu, ki é nu ten mininu, Nho nu risponsabiliza pa nos pa nos mininus. Nho nu djuda-s ser un bon maridu, un bon mudjer. Nho nu djuda. Un di es é óras ki es trabadja, ka nho dexa-s puluza na mundu nau. Nhos inxina-s ma ten risponsabilidadi. Óki es sta pikinoti ki es ben ku kuza pa kasa, nhos invistiga, nhos sabe di undi ki ben. É ka konsedju, é konbersu pa bo ki ka konxe-m. Nha nomi é Nila. N ben la di Piku Senhor do Mundo. Nhos fika dretu ti ki N torna ben. Txau!